You're tuned to Nobidad TV, a Cape Verdean production. Bem-vindos a mais uma edição de Nobidade TV, a me Luís da Silva Lopes. Nós também apanhamos ali de CACD na Pawtucket hoje. Nós ali na encontro com o BCA, mas não toma a oportunidade de encontro com mais um amigo de nós, de Cabo Verde. Último vez que não falava com ele era diretamente de Cabo Verde, na Porto de Praia. Nesse momento está ali conosco na CACD, está de visita, também não também perguntar o que é que está ali, mas antes de mais, queria dar bem-vindo ao nosso programa, senhor Nelson Gregor. Muito prazer. Nelson Gregor é um de que uh, ele é um de que homens de Fast Ferry. Ele também falando como é que se posiciona na Fast Ferry e nós também fala um bocadinho, um bocadinho sobre isso. Sim, a minha é um de que é sócio e administrador. Eu tenho oito sócios, que é quatro câmaras de Fogo e Brava, Andy Andrade, Global, que te representa, e tem a senhora Vasconcelos Lopes e a José Teixeira de Editor. Já tem mais ou menos uns 5 meses que Fast Ferry já está em andamento. Eu falando um bocadinho sobre a vida de Fast Ferry durante esse tempo. Sim, no começa com o primeiro barco, que é Crioula. No trazer barco no princípio de janeiro, mas no começa a operação em 21 de janeiro. É de 21 de janeiro até fim de maio, que é os primeiros 4 meses, sempre, sempre um crescimento de passageiro e carga. E a coisa está na direita, no primeiro 4 meses de programa com o nosso primeiro barco. Só então, para falar direto, Fast Ferry já é um sucesso. Já é um sucesso só com um barco. Agora não se espera que é o segundo barco. Que tempo que está previsto para o segundo barco, parece? Que é o segundo barco, por acaso, já está pronto. Nós estamos a fazer algumas modificações para melhorá-lo. Que as, algumas modificações é não somente a capacidade de cadeiras para 160 passageiros para 200. Nós aumenta a capacidade de quarto de banho, a capacidade de água doce dentro do barco. Nós pôr bow thruster que te ajuda na manobra na porto. Nós pôr mais proteção no barco para criar mais melhores condições no porto e outros pequenos uh, uh, a melhoração, modificações, sim. Sim. Não sabíamos que aquele barco estava previsto para sair na, acho que no mês de março. Será que essa modificação foi prenda, ou coisa que tinha prende no primeiro barco? Ah, sim, foi no primeiro barco. Já no Todd, por exemplo, não aumenta a capacidade de cento. No Todd, já que tem choves que muito mais pessoas querem viagem na nossa crioula, que tem capacidade. Por exemplo, no aumento de festas, de festivais, de outros dias que não te cria ter aquela capacidade, mas nunca tem. Só no fazer condições de aumenta 20% de capacidade de liberdade e tudo que também ser feito na liberdade também ser feito também na crioula. Liberdade, hora que bem, está continua ainda com fogo e bravo, assim, mas assim, ou está começa a ir para outras ilhas? De a liberdade que vem mais para Barlavento, então para ilhas do norte e Crioula fica para a ilha de sul, Praia Fogo Brava e dentro de pouco maio aqui condições de porto se a melhora. Okay. Em termos de investimento naquela eu sei aquela coisa de investimento que pessoas podem investir na ainda está aberto ou já fica? Não, não, ainda está aberto, por causa ainda temos um 60 mil, 70 mil obrigações que fica para não aumenta capacidade, inclusive para muito mais pessoas querem investir. Naquele 12 meses que estava aberto, fecha muito rápido. Agora que barco está ali, que gente está hoje que já anda nele, querer também contribuir para essa parte desse projeto. E ainda você continua a fazer a viagem Fogo e Brava diário e barco continua a dormir na Brava assim era previsto? Não, claro, barco tem a velocidade de dormir na qualquer ilha e fazer tudo que esses quatro ilhas de Sotavento. So, nós não preferimos e ele está mais melhor para dormir na Brava, para um projeto que sempre foi começa para Brava. So, para nós é um é mais melhor porto que ele pode dormir nela é na Brava. Por causa que só para eficácia de transporte, não te começa na Brava e não te termina na Brava. Ma também pa emergência, por caso nes 4 mês nu faze 3 viagem de emergência. 2 pa Brava e 1 pa Fogo também, kel ki aeroporto sta fitxadu, nu faze un viagem de emergência de Fogo pa Praia. Flanu mais ou menos nesses 4 meses e tal, reação de povo de Brava que tem visto durante esse tempo? É incrível. Tudo bravense gosta desse barco, gosta de Crioula, gosta de projeto, te suporta. É um prazer hoje, crianças, tudo sabe nome de Crioula, já sabe aquele Drummond de Brava, é um projeto de Brava. Esse projeto está ali para o futuro. Exatamente. Bom, no sama não tem mais tempo está limitado, nesse momento não te deixa microfone a dispor para mandar uma mensagem para todo alguém que está hoje nesse momento, tanto de Brava, de tudo parte do mundo para a Novidade TV, tá internacionalmente na internet. Sim, esse projeto foi sempre um projeto de comunidade. Não te agradecer toda a comunidade que participa. Ainda tem a oportunidade de participar nesse projeto. Esse projeto está ali para tempo. Começa com o primeiro barco, o segundo barco te chega ali dentro de pouco, e já não se pensa num terceiro barco. So, esse projeto é um projeto para toda a comunidade. I mean, minha parte dele com o sócio, mas esse projeto é que é meu, é de nós, é de Cabo Verde, é de Brava, é de tudo eles. Exatamente. Lídia Novidade TV não está deseja o seu sucesso, que está continua a trazendo sempre boas novas assim e que não está bem, hora que não vem para no torno fazer mais uma viagem para Brava de novo. Claro, às vezes a gente faz dentro do barco. Exato. Ok, obrigado.